Bismillahirrahmanirrahim. Wa yajibu al-ihtirazu minhu, ai minat takhallufi, bi an yuzkara fid dalili ma yukhriju mahallahu, liyaslama minal i'tiradi alal munadhiri mutlaqan anil istitsna'i al-ati, wa 'alan nadhiri li nafsihi illa fima ishtahara minal mustatsnayati kal 'araya, fa innahu li syuhratihi kal mazkuri. Fala yajibu al-ihtirazu minhu. Dan wajib oleh menjaga, nah, ataupun memeliharakan, menjaga daripadanya takhalluf, takhalluf hukum dengan illat. Ataupun daripadanya iktirad takhalluf. Kiban cara diiktiraz? Dengan bahwa menyebut, yazkura, bahwa menyebut ianya si mustadil, fil dalili, pada dalil, akan barang yang mengeluarkan ianya barang akan mahalnya, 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 mahalnya takhalluf atau mahalnya runtuh. Nah, mahalnya runtuh atau mahalnya dakwaan takhalluf. Supaya bahwa selamat ianya si mustadil atau selamat ianya istidlal minal i'tiradi, daripada debatan si mu'tarid. Ateueh soe wajib? Alal munadhiri, di atas orang yang berdebat. Munadhir yang dimaksud adalah muqallid. Muqallid yang berdebat untuk mempertahankan mazhab muqalladnya. Nah, nyan geukheun munadhir. Hal keadaan ihtiraz nyan wajib bak si munadhir mutlak. Makna mutlak yang dilepaskan. Dilepaskan daripada istisna yang akan datang. Wa 'alan nadhiri, dan wajib di ateueh si nadhir, orang yang istidlal, li nafsihi, untuk dirinya si nadhir. Soe nyan? Si mujtahid. Mujtahid mutlak makna jih. Atau mujtahid dalam artian berijtihad untuk mengkaji hukum untuk sendiri. Kon dalam hal munadharah. Illa, kecuali yang hana wajib diihtiraz bak si nadhir li nafsih pada barang, pada kasus yang telah masyhur ianya ma, pane masyhur jih daripada sebahagian daripada barang-barang yang diistisnakan. Toh contoh ma nyang ka masyhur jih rôh dalam mustasnayat? Kal araya, seperti bèk araya. Maka sesungguhnya bèk araya, karena masyhurnya bèk araya, masyhur roh dalam mustasnayat itu sama seperti sesuatu yang disebutkan. Maka tidak wajiblah ihtiraz daripadanya ma yang ka masyhur. Jadi, jinoe peugah tentang cara bagi si mustadil agar selamat daripada iktirad, iktirad tentang takhaluf hukum dengan ilah. Jadi mangat selamat si mustadil daripada iktirad takhaluf hukum dengan ilah, nyan geupeurunoe bak kiban cara jih. Jadi geupeugah lé musannif, wajib terhadap si mustadil untuk beudijaga agar selamat daripada takhaluf. Artinya, iktirad tentang takhaluf ilat nyang ka ipeulahé lé si mustadil dengan hukum bak masalah nyang laén. Nyan. Jadi, meunyoe hana ijaga, ka keuh hana ipeuteuek. Sehingga dari ilat nyang ka ipeulahé lé jih, nyan geukeukadeh ilat nyan. Ha, nyan bila han ék ijaga. Maka meunyoe meunan agar ilat jih nyan bék kadeh, payah ijaga. Bahkan cit wajéb untuk jaga. Ya. Kiban cara ijaga? Deungon bahwa beudisebut lé si mustadil pada dalil nyang meununjuki di ateueh ilat, ilat nyang ipeuseubut lé si mustadil. Dalam dali nyan beuipeuseubut saboh ma, peue ma nyang kait, nyang deungon ma teuseubut dapat ipeuteubiet mahal naqdun ataupun mahal takhaluf, ipeuteubiet jih. Jadi sehingga watée ka iseubut saboh kait, yaitu nyoe keupada hana roh mahal runtuh, maka hanjeuet lé geuiktirad ngon mahal nyan oleh si mu'tarid. Hanjeuet lé. Karena memang cit ka hana ipeuroh, hana ipeuroh dalam maksud si mustadil. Nah, supaya selamat si mustadil tersebut, ataupun supaya selamat istidlal tersebut, selamat daripada iktirad si mu'tarid. Maka dalam dalil yang diutarakan jih sebagai dilalah ataupun sebagai yang menunjuki di ateueh ilat, nyan dalam dalil nyan beuseubut kait-kait yang dapat ipeuteubiet surah yang didakwa runtuh bunoe deh. Nah, kiban contoh, dalam kitab Hasyiah Al-Banani geuboh contoh. Ya. Lagée ikheun lé si mustadil di saat untuk imeudali hareuem riba bak bur. Kiban ikheun, bur nyan mat'um, makanan. Tiep-tiep mat'um seulaén buah-buahan, nah, haram oleh riba padanya. Nah, setiap makanan nyang kon fahikah, nyang kon boh-boh kayée, nyan jih hareuem riba padanya tiep-tiep makanan. Maka óh watée diiktirad lé jih lé si mu'tarid, "Hai Teungku, nah, meunyoe neupeugah ilat jih ta'am, bak fahikah kon ta'am cit, kon mat'um cit, tapi hana riba bak fahikah." Nah, makanya dalam dalil ipeugah bak awai, tiep-tiep makanan, tiep-tiep mat'um, barang nyang jeuet tapajoh, nyang kon boh kayée, nyan jih riba fihi. Maka muphom tipu, meunyoe bak boh kayée, walaupun na ilat ta'am, nyan hana geumeukeusut nyan. Hana rôh. Cit ka iteubiet keudroe jih deungon kheun ghairi fahikah. Nyan ghairi fahikah nyan, nyang geukheun ma yukhriju mahallah. Nyan metode untuk diihtiraz. Maka meunyoe hana idatang tanyan, maka rot nan idebat si mustadil. Ya, tangguh pun. Ateueh soe wajéb nyan? Di ateueh si munadhir. Si munadhir, nyang geuboh makna lam kitab, pun lam kitab pun baca bunoe. Munadhir, makna munadhir, yaitu si muqallid. Teumasok lam kitab Al-Banani dan Hasyiah Attar, geupeumakna munadhir yaitu muqallid. Muqallid yang beristidlal untuk imamnya dan mempertahankan mazhab imam. Ka, nyan bagi si munadhir nyan, ijih wajéb beudiihtiraz. Mutlak, kiban makna mutlak? Geupeugah ukeue, mutlak an istisnal ati. Artinya, jeuet bak peukara nyang masyhur, roh dalam mustasnayat ataupun hana masyhur. Mandum wajéb beupeunyata kait-kait nyang dapat ipeuteubiet mahal takhalluf. Nyan meunyoe bagi si munadhir. Ya. Kemudian, lam kitab laén cit geupeugah lagée lam kitab Nazhatul Uqul, kiban makna mutlak, ishtahara au la. Baik bak peukara nyang ka meusyeuhu jih roh dalam mustasnayat ataupun hana meusyeuhu. Nyan meunyoe jih si munadhir, berarti dalam dalil jih nyan wajéb bipeunyata sifat-sifat kait-kait nyang dapat ipeuteubiet mahal takhalluf. Mahal naqdun keuh. Nyan. Dan wajéb di ateueh si nadhir li nafsih. Mujtahid. Ha, nyan berarti dua boh ilôn. Meunyoe mujtahid, watée itlak, nanti makna jih mujtahid mutlak. Atau jeuet cit mujtahid-mujtahid nyang berijtihad untuk droe geuh. Kon untuk mempertahankan mazhab imam, untuk droe geuh. Ya. Nyan meunyoe gobnyan wajéb cit beudiihtiraz. Kecuali bak kasus-kasus ataupun mahal-mahal takhalluf nyang ka meusyeuhu jih, nyang ka meusyeuhu mahal nyan roh daripada barang-barang nyang geuistisna. Artinya, walaupun ijih nyan takalon, ha kan? Memang walaupun takalon jih na ilat lagée bak kasus nyang geumeudali lé si mustadil, tapi ternyata huköm hana saban. Kan nyan? Ha, tapi barang nyan cit ka meusyeuhu. Barang nyan roh dalam barang nyang diistisna. Nah, jadi meunyoe bak barang-barang nyang ka meusyeuhu jih roh dalam mustasnayat, nyan hana wajéb lé. Hana wajéb lé, memang hana hajat untuk ipeunyata ihtiraz. Ha. Kiban contoh ma nyang ka masyhur, lagée bèe araya. Ha, kiban bèe araya teupeu phon? Tu ipeubloe kurma basah nyang na di ateueh bak. Ha, deungon kurma nyang ka tho nyang ka lheueh ipot. Ka nyan, ipeubloe kurma basah nyang na di ateueh bak deungon kurma batho nyang ka ipot. Ka ipeubloe pada barang nyang di bawah 5 ausuk. Ha, jadi barang nyang ipeubloe nyan di bawah 5 ausuk deungon cara diurak-urak. Ha, nyang inan keuna salah saboh nyang mantong basah, saboh teuk ka trok bak tingkatan sempurna ka tho. Maka teuntée bak watée meusapat basah ngon tho, nyan pasti jahil terhadap, peue takheun bunoe, meumasalah. Ka nyan. Tapi walaupun lagée nyan, lam agama geubolehkan, nyan teumasok dalam kasus-kasus nyang geuistisna. Memang geurukhsah lé Nabi. Hah? Kiban? Na ilat isi makanan macam mana? Kan? Ha, na ilatnya. Meuseu meunoe ka. Nyoe kan contoh, contoh, contoh. Ka. Bermula. Bermula kurma, kurma itu barang ribawi. Bermula tiap-tiap barang ribawi. Bermula barang, bermula. Nah, ulang lom. Bermula kurma, nah, maksudnya kurma. Itu barang ribawi. Bermula tiap-tiap ribawi yang satu jenis selain bak raya, itu wajéb tamasul. Nah, meunan keumeusé wajéb tamasul, wajéb tamasul qat'iyan. Nah, contoh, contoh. Jadi, bak ikheun selain raya, itulah i'tirad. Ha, kan? Nyan contoh, contoh. Tapi meunyoe untuk i'tirad bak raya nyoe hana beutôi lé. Pakon? Karena raya nyoe memang barang nyang ka meusyeuhu, nyang ka meusyeuhu roh jih dalam mustasnayat. Maka hana lé hajat untuk sebut kait-kait nyang dapat ipeuteubiet raya. Ya. Jadi, karena jih ka meusyeuhur, nyan keukuatan jih saban lagée nyang ka geuseubut, mazkur. Li'annahu, karena bahwasanya raya, karena sudah masyhurnya raya, masyhur peue lé? Masyhur roh dalam mustasnayat, maka dianya itu sama seperti nyang ka geuseubut lam dalil hana roh, hana roh jih. Fala yajibu, maka hana wajéb oleh i'tirad daripadanya ma nyang ka meusyeuhu daripada mustasnayat. Ka meunuat. Tapi ma yukhriju nyan kasus, sabab kasus nyang Ma yukhriju. Ma yukhriju kait. Bukan kasus. Kan. Bukan araya, bukan. Nyang kasus mahal. Bukan araya beuna. Hah? Araya beuna. Kan, nyang kait kan nyan ghairi. Selain lagée empat nyoe. Misalnya, ya, burru mat'umun. Wa kullu mat'umin ghairi fahikah. Apa, apa, apa? Ghairi fahikah. Jadi, ghairi nyang kait. Nah, fahikah mahal, mahal reuloh. Karena enteuk ngon nyan diitiru si mustadil. Bak boh kayée, mat'um, man hana ribawi kah? Ha, rot nan, rot nan, rot nan geuitiru. Maka fahikah nyan mahal, mahal reuloh, mahal takhaluf nyang dalam dakwaan si Mu'tarid. Nah, maka mangat seulamat daripada i'tiru nyan, payah ipeuseubut kait-kait dalam dalil si mustadil, kait-kait nyang dapat ipeuteubiet mahal reuloh tersebut. Ha, kiban makna mutlak? Ha, kiban makna mutlak, makna mutlak lheueh daripada istisna. Ni kiban bung jih? Jeuet bak ma istuhira, jeuet kon. Ya. Ha. Nyan contoh nyang terlepas nyan kiban? Contoh nyang terlepas. Bang tadi. Ai, meunoe, meuseu jih mujtahid. Meuseu jih mujtahid teungoh geupeudong huköm keudroe geuh, teungoh geuistinbat huköm keudroe geuh. Ka, berarti nyoe, meunyoe untuk droe geuh, hana peureulée untuk beukait ghairi aidiyah. Oh watée geumeudali bak watée geuatoe hujah geuh, oh watée nyan geuh, oh watée geuatoe dalil, nyan hana peureulée lam dalil nyan kheun ghairi aidiyah. Hana peureulée nyan. Nyan keu mukalid ke? Keu mukalid peue keu mujtahid dalil nyan? Dah? Nyang terlepas nyoe. Nyang mutlak. Meunyoe mutlak, bak si mukalid. Ya. Ha, meunyoe mujtahid, berarti kiban? Nyang wajéb bak nyang hana meusyeuhu. Ya. Berarti mutlak keu kan, meunan, dua boh teubiet. Ya. Meunyoe bak si nazir, dua pu. Nyang peurtama, memang jih kon mustasnayat, nyang mana kan? Atau mustasnayat tapi hana meusyeuhu. Mana kan? Jadi baru hana wajéb ihtiraz, nyan bak kasus nyang ka meusyeuhu roh lam mustasnayat, dua boh jih. Nyang peurtama mustasnayat, nyang keudua meusyeuhu. Maka meunyoe bak kasus nyan hana meusyeuhu walaupun mustasnayat, nyan wajéb ihtiraz. Atau hana roh dalam mustasnayat. Atau hana bandua, meusyeuhu hana, mustasnayat hana. Nyan wajéb peunyata ihtiraz. Hah? Ihtiraz. Hah? Kiban? Hai mangat bèk na jalan untuk diihtira di bunoe jih. Kiban? Kiban takhsis? Kiban, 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 kiban? Kiban saja, kiban saja. Meunyoe barang nyan hana geuistisna. Hana geuistisna. Berarti, mana, mana, mana? Berarti meunyoe barang hana istisna. Belum pun, belum tu jih. Jadi, meunyoe bak barang nyang ka meusyeuhu roh dalam mustasnayat, nyan hana wajéb ihtiraz lé. Cit hana hajat lé. Ya. Maka muphom dari inan, berarti keu nyoe lhèe boh deh. Lhèe boh kan? Nyang peurtama, barang nyan memang kon barang mustasnayat. Hah? Barang teuh lé. Barang-barang mahal naqad jih bunoe. Umpama, kan nyan? Barang mahal takhalluf jih. Mahal naqdun nyan hana roh dalam barang mustasnayat. Kan nyan kan? Nyan wajéb ihtiraz. Kan idéh lé macam kan? Meunyoe jeuet takhsis, jeuet mana. Ha, berarti ngon mana mantong meu'en. Kan? Kan nyoe kan cara. Cara mangat, bukon cara, cara mangat bèk diihtira nyang peureulèe nyoe. Ya kan? Nyang peureulèe jinoe dalam dalil nyan beugeuseubut. Nah, kayèt-kayèt nyang dapat ipeuglah droe jih dari iktira takhalluf. Nyoe peureulèe jinoe. Kan nyan kan? Meuseu na mahal, na mahal reuloh, na mahal reuloh. Dan mahal nyan hana roh dalam barang mustasnayat. Nyan teuk jih nyoe cara, cara ipeugah mangat bèk roh jih. Bèk ilèe. Takhsis pun hanjeuet. Kiban? Hanjeuet takhsis. Kiban bak likot tadi? Ah, Hanafi nyang takhsis. Ha, ha. Meunyoe takhsis berarti bak Hanafi nyang jeuet, eh? Hai jinoe meunan pun lé, bak kan illa fima isytahara. Barang nyang ka meusyeuhu daripada mustasnayat. Nyoe ka dua boh nyoe. Nyang peurtama, ma isytahara. Berarti, dua boh tu lah, istisna nyang isytahara, istisna nyang hana isytahara. Isytahara. Berarti nyang mutlak dari istisna nyang isytahara. Meunyoe hana istisna, hana tu lah. Meunyoe hana? Setelah hana istisna. Hana geuistisna, tapi meunoe. Ka, tapi meunoe. Tapi bak mahal, bak mahal reuloh jih, bak mahal takhalluf jih, bak mahal takhalluf jih. Jadi, hana geumeukeusut ilat nyan na keunan. Kiban cara nyan? Peue di mana? Berarti nampak jih payah, nyang payah mana, ah? Angke, kiban? Ah, berarti lam takhsis. Berarti meunyoe meunan. Berarti meunyoe meunan nyang suah mana tadi, ya? Mangat bèk reuloh ilat nyoe tanyoe. Payah mana? Oh, gampông. Jadi, meunyoe meunan, meunyoe barang nyan hana roh dalam mustasnayat, hana peureulée ihtiraj. Hana peureulée ihtiraj. Kan nyan? Pakon, enteuk bak watée dipeulahé na takhalluf bak mahal naqdun, bak mahal takhalluf, maka sudah peunafi ilat nyan lé si mustadil. Ha, jadi sehingga hana lé takhalluf. Ya. Berarti dua boh huköm inoe. Yang pertama, peue takheun, barang mustasnayat, tapi jih hana meusyeuhu. Nyan wajéb untuk ihtiraj. Dan dikatakan orang, wajéb di ateuehnya, wajéb di ateuehnya, di ateuehnya soe? Nyan lam kitab Athar, wajéb di ateuehnya si nadhir nafsih, keunan iwoe. Meunyoe taeu dalam kitab Hasyiah Syareh, nyan iwoe di ateueh mustadil tiep-tiep. Jeuet si munadhir ataupun si nadhir. Kan? Nah, nyan terserah bak tanyoe ataupun. Nah, jadi wajéb di ateuehnya tiep-tiep geutanyoe ilée. Wajéb di ateuehnya tiep-tiep, oleh demikian ihtiraj hal keadaan mutlak, baik bak barang nyang ka meusyeuhu roh dalam mustasnayat maupun hana. Pakon meunan? Nah, karena, nah, bermula selain mazkur, selain mazkur, barang nyang hana geuseubut, itu tidak sama seperti barang nyang geuseubut. Maka payah seubut. Sabab keukuatan barang nyang hana geuseubut hana saban deungon barang nyang geuseubut. Karena meunyoe ka geuseubut, nyan lahé ju barang nyang geumaksud jih. Tapi barang nyang hana geuseubut kadang-kadang hana geumaksud. Nah, makanya untuk leubeh seulamat kiban, wajéb bandua awaknyan untuk diihtiraj. Apabila bak mahal runtuh nyan hana geumeukeusut lé si mustadil. Dan dikatakan orang wajéb di ateuehnya tiep-tiep. Oleh demikian, demikian ihtiraj wajéb. Kecuali pada barang-barang yang mustasnayat, sekalipun ada ianya ma itu ghairu masyhurah, ketiadaan masyhur. Jadi, ateueh nan bak barang nyang geuistisna, walaupun keudeh hana meusyeuhu, nyan berarti wajéb untuk diihtiraj. Ha, nyan kadeuh peue bahwa muphom deh meuwaboh sagai. Makanya, ha, jadi barang nyang istisna, barang nyang mustasna, dua boh. Meusyeuhu saboh, hana meusyeuhu saboh. Nyan. Maka hana wajéb oleh demikian ihtiraj. Hana wajéb bak barang nyang ka geuistisna. Pakon? Karena geuileumèe dengan bahwasanya mustasnayat itu ketiadaan dimaksudkan, ghairu muradah, hana geumaksud lé si mustadil. Ma hana meusyeuhu kiban? Hana meusyeuhu, ka keuh hana meusyeuhu. Nah, sabab si mustadil nyan keu ureueng bangai jih, kon nyang kon ureueng jih, nyang keu ureueng silet-silet. Muphom keu terhadap barang mustasnayat. Maka hana geumeukeusut lé gobnyan keunan. Dan dikatakan orang wajib, hana wajib ianya ihtiraj hal keadaan mutlak. Hana wajib, bak soe hana wajib? Bak tiep-tiep cit. Hal keadaan mutlak. Baik bak masalah nyang ka meusyeuhu walaupun hana meusyeuhu dalam mustasnayat. Dan geupiléh akannya qil oleh Ibnu Hajib dan lainnya Ibnu Hajib. Ya. Ka titik.